Ami badai so ayah, ya ahohu kita sama tisa. Ira ama ni umasi'e badi zo ayah. Baka ba Injil te turiega huda wa Yakobo ba Yohane ono Zebedayo la andre ke Yesu. Ina etola la ona hiaiga na hia ni fola khemi baka bambanua zorugo andra. Angandrewa dan ni fahal andre no to balitandra wa faduhu dedera wa Yesu no ama solohe niha baka baba auri sila aitu. Ira ama batalifuse maafefu. Ira ni fahae no labe emboto ba inetera bawolo Yesu. Fe aso Yesu baka bago taluara no situbali famahate ya ira bawon rugi ama. Yakobo ba Yohane la dena nahia sulahemi baso hau de andra. Hizai manofu gei dededa. Hadia faduhu ba fagena gangan rewa dan ifahae andre. Ira ama ira ina ni omasi badiso ayah. Angan rewa andre tumbu moroi babo rasoi wa abele kuaso balakemi Yesu. Hizai ira ni fahae ambe na saaboto bakabadedera lala ni tere babon rugi banua sorugo andre. Andre ibe khira wa aboto badede Yesu. Niha solu irefania da zitola monrugi banua so aya andre. Elua harefa andre te tandersaiga baka ba manofu Yesu ke dani fahania me imane menguma. Hadia tola mi badu mako ni badugu. Bahadia tola mi tema vanasa mi temagu. Ada di luar di Yesu andre. Ira talifuse maafefu. Fanofu Yesu hadia tola mi badu mako ni badugu eluahania hadia tola tagu lahe bafau ita bavanur famakau simani terenia. Duhu te baita tere bamakau simani tere Yesu badila refa. Hizai fau ita bavanur vamakau ke Yesu baka baba malua lala halewuda si eroma ekhe. Ai fadae fau ita baba nage vamakau ke Yesu baba maema duria somuso dede hewa ai tatere va amarase. Elua hawanofu Yesu hadia tola tatema vanasa asimane nitemania ya ia dae hadia tola tago lahi Yesu to bali niha side ide tede le fango sebua ba talulu boto baba maduhu satula. Ambe Fatima de drani fahae tanembe milarongo gangan rewa Yohane foma Yakobo Yesu. Ber sokura gei de deva aniha umasi ira gei la aniaga nahia sulahemi membanua zorugo anda. Mei ila Yesu nus dede dan ifahania andre ifahau ira. Wa hanihas sanaga famakau basangi demide ia da zangiaga nahia sulahemi baso hau tede andre. Ira ama ira ina nyo masih badisu ayah. Fifu ita niha samati te kauni ita babolo lahi Yesu. Yesus samesa no ibe ekhda duma si sehi. Mai ia to bagulidana to bali niha simania ita. Iterwa makau iregi mati badala refa. Berdae ya ita niha samati na omasi ita to bali solo Yesu ba enae tefonahia ita banahia sohaho tede andre aini ta ide ita bai sokuda gamuata fayawasa bata talge wa makau baba maduhu satula.